Hey, ¿qué onda amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video. Yo soy Víctor. Y yo soy Jorge. Y el día de hoy amigos estamos en el bosque y zoológico de la ciudad de Mexicali. Recuerden que nosotros somos de Mexicali. Vamos a dar una vuelta, nos van a acompañar a dar una vuelta por todo el parquecito, por todas las instalaciones, por todos los lugares bonitos que tiene. Y pues empecemos con el video amigos. Vámonos. Ya estamos aquí en la taquilla, el estacionamiento está bien libre, agarramos bien rápido, tienen que venirse temprano para agarrar un buen lugar cerca, si no pues les va a tocar hasta allá, hasta afuera. Ya vimos que ese es el secreto. Sí. Nosotros habíamos venido, pero ya más tardecito y nos toca hasta allá, hasta la entrada. Entonces, ahorita son las 8:50, llegamos en buen tiempo, no hace calor, hay mucho lugar de estacionamiento, todo está bien, no hay mucha gente hasta ahorita y ahorita lo que vamos a hacer amigos es ir a comprar los tickets de entrada. El ticket de entrada aquí en el bosque de la ciudad de Mexicali, Baja California, el costo es de 20 pesos para los adultos, 15 pesos para los niños y si tienen niños especiales, no pagan. Así es que pues vamos por los tickets y ahorita que entremos les mostramos, está bien bonito. Luego aquí a un ladito hay así como, miren, esto que es así como de animales, no sé, sí. Está bien bonito, se me hace como bien chilo. Y lo que me gusta Cri -cri. de este, ¿Es mande, Cri -cri? Es Cri aquí atrás. Sí. Así es, entonces el grito cantor. Ese mero. Lo que me gusta mucho de aquí amigos es que está bien relajante, la verdad. Traemos una mantita para ponerla ahí en el pasto y vamos a hacer nuestro picnic. Entonces pues ahorita vemos qué onda y qué más vamos a hacer en el día, pero sí me quiero subir al trenecito. Sí, yo también. Y ustedes nos van a acompañar. Pero bueno, voy por los tickets y ahorita nos vemos. Aquí adentro amigos ya encontramos un lugarcito para sentarnos a desayunar abajo de un arbolito. Allá atrás, eso que se ve allá atrás es el lugar de los cocodrilos. Hay cocodrilos allá atrás. Sí, ahorita vamos a ver. Se mira bien solo, fíjate. Sí, es que es temprano. Es temprano, por eso. Ahorita toda la gente está dormida, es bien temprano. Ya sé, en domingo sí. Y dormidos. Sí. Yo creo que hasta crudos. Ándale. Pero está bien, mientras ellos duermen, nosotros les hacemos un videito aquí en el bosque para de la que se entretengan. Así vamos es. Vamos a echar un taco. Sí, y ahorita les grabamos amigos. Amigos, y pues ya agarramos un lugarcito para desayunar. ¿Y saben qué vamos a desayunar? ¿Qué vamos a desayunar? Pasamos por unos taquitos de lengua. El Jorge tenía muchas ganas de... ¿Desde cuándo? De tacos de lengua. Pero nada más no se levantaba temprano, pues ya ahora que ya nos levantamos temprano ya pudimos alcanzar los tacos. Es que nosotros normalmente cuando comemos tacos, provechito. Cuando nosotros vamos a los tacos de lengua, vamos a un lugar específico, ¿no? Que están riquísimos, pero ahí tienes que llegar temprano. Si llegas a las 8 de la mañana ya no hay tacos de lengua. Y hay de otros de carnita y cabeza y cosas así. Pero pues la idea es que vamos a los tacos de lengua a alcanzar tacos de lengua. Pero bueno amigos, si ustedes están desayunando, comiendo, cenando, buen provecho amigos. Provechito y pues vamos a echarnos un taquito para continuar con el recorrido aquí en el bosque de la ciudad. Amigos, aquí es donde están los cocodrilos. Hay tortugas también, ¿verdad? Aquí. Sí. Vamos a ver qué tal. Mira, muy bonito.
aquí atrás de nosotros está el museo que está aquí adentro del bosque. Entonces ahorita vamos a entrar y para que vean qué bonito está y cosas tan interesantes que hay aquí en este museo adentro del bosque de la ciudad y zoológico de Mexicali. Acompáñenos. Vamos para adentro. ¿Qué les ha parecido el recorrido? ¿A poco no está bien bonito? Cosas Está muy interesante. interesantes. Así es. Vean, acá atrás está el desierto Laguna Salada. Yo creo que en algunos años tuvo agua, pero actualmente no tiene agua. Es como pues, una parte arenosa. Por eso creo que dice desierto. También de este lado está La Rumorosa. Ya les hemos grabado algunos shorts ahí en La Rumorosa. Pues es un lugar con muchas piedras, es como... Pero pues para poder ir a Tijuana, Ensenada, tienes que pasar por ahí. Entonces es un lugar muy bonito, es una vegetación muy bonita. También es extraña porque es desértica, pero sí, es muy bonita. Y de este lado, amigos, pues tenemos El desierto de San Felipe. el desierto de San Felipe. Así está, hagan de cuenta, como está en la imagen. Así está cuando uno va llegando a San Felipe. También ya les grabamos un video de San Felipe. Si no lo han visto, amigos, aquí les vamos a dejar el link del video de San Felipe, que fuimos a acampar hace algunos meses. Así es, amigos. La verdad, todos los colores que se ven aquí, así como naranja y amarillo, es porque así se ve, amigos, en estas partes cuando va cayendo el sol. Ajá. Y es bien curada porque, o sea, literal se ve amarillo y naranja, rojo, no sé, se mira bien bonito. Y la verdad, está bien interesante, está bien bonito y es bien curada como Mexicali es como un hoyito, así alrededor de montañas y de Sí, la playa y de todo esto, pero está bien bonito. A mí me encanta Mexicali. sigan aquí, amigos, vamos a seguirles grabando. Nos Vamos a vemos en un recorrer. ratito. Amigos, ¿y dónde estamos? Estamos en la estación de tren. Vamos a tomar un viaje al sur. No se crean. Nos vamos a ir a nuestro pueblo porque aquí ya no hay futuro. No es cierto. No, ahorita nos vamos a acomodar aquí ya en el trenecito. Vamos a ir hasta mero enfrente con el, ¿cómo se les llama aquí? ¿Choferes, pilotos? ¿Cómo se les llama? Chofer, ¿no? ¿Será chofer? No sé cómo. Conductor. Conductor. del tren. No sé cómo se le dice a la persona que conduce el tren. Si ustedes saben, déjenos en los comentarios porque no sé cómo se le llama. Yo creo que también es conductor, Sí, pues chofer, conductor. como sea, Chofer es como más de carro, de taxi. algo así. Pero ya estamos aquí, dejando ahí una vueltita para que vean qué bonito se mira este trenecito.
El costo por persona para subirte al trenecito es de 26 pesos. O sea que no es mucho. Y pues aquí te subes, te sientas bien a gustito y te dan un recorrido por todo el bosque. Se mira como bien bonito todo el paisaje porque pasan por el lago, por donde están los animales. Por un puentecito. Sí, cierto, por un puentecito. Puente sal si puedes. Y ¿saben qué? Otro, ¿cómo se puede decir? Otra cualidad de este trenecito es que es de locomotora. No sé si es a vapor, no estoy seguro. Pero lo que sí es que va por unas vías normalitas como cualquier otro tren. Sí. Y luego de repente se escucha el chu chu. Sí, Pasamos por un túnel creo también. Sí, pero cierto. Acompáñanos, vamos a dar el recorrido aquí en el trenecito. Les vamos a grabar por los lugares que pasa, que se puede ver. Y pues no se vayan. No se vayan porque está chilo, ¿eh? Estamos a punto de partir. Amigos, ya pregunté y la locomotora es de diésel. Yo pensé que era de carbón, pero ya no se usa. Dijeron, ¿está loco usted o qué? No es cierto. No, pero es de diésel. Y ya prendieron la locomotora y eso quiere decir que... ¡vámonos! Yeah.
pareció el recorrido en el tren, amigos? Estuvo bien chilo. Bien emocionante, ¿no? A mí siempre me han gustado los trenes. Mi mamá cuando nos llevaba a ver a mi abuela, a mi abuelo al sur, nos llevaba en el tren. A mí me gustaba muchísimo viajar en tren. Yo nunca tuve la oportunidad de viajar en el tren así como tal y para ir al sur y cosas así, ¿no? Pero pues es bien chilo, está como bien chila la experiencia de subirte al trenecito y todo. Y ¿saben qué? Pues ya saben, cuesta solamente 26 pesos, entonces eso se me hace que es un precio muy accesible si traes a tu familia para que se paseen todos. En general, mamá, papá, abuela, hijos, nietos, todos se pueden subir al trenecito porque es familiar. Entonces, está fácil de subirse. Lo que estoy tratando... sí, también tienen rampita, fíjense, es lo que está buscando. Hay rampa. Todo está muy accesible. Súper accesible. Y el recorrido duró 20 minutos, amigos. Entonces, 20 minutos por 26 pesos y recorrer todo el bosque está muy padre. Pero pues ahorita vamos a ir a recorrer otra área de aquí mismo, que nos falta algo, ¿no? Ir a ver algunos animales y también vamos a ir al aviario, ¿se llama? Al aviario. Algo así. Entonces, pues no se vayan porque todavía nos falta recorrer este hermoso lugar. Vámonos. Amigos, vamos a entrar al herpetario, a ver qué tal está allá adentro. Acompáñenos. Vámonos para allá. De aquí del herpetario está chiquito, no hay así como que muchas especies, no sé por qué será, no, pero pues está bonito, las tienen bien cuidadas, ¿no? Sí, está todo bien cuidadito. Hay más animales que la otra vez. Sí, la otra vez estaba como más vacío, no sé por qué será. Ahorita si escuchan. Son las aves, ahí enfrente está el aviario. Las guacamayas traen un ruidajo. Sí. Y ahí andan en el chisme todo lo que da ahorita. Sí, ahorita se andan. Desde temprano. Se andan platicando. Oye, ¿ya viste que andan Jorge y Víctor aquí haciendo un vlog? Andan alborotadas porque ya nos vieron. Sí, andan eso. Bien alborotadas. ¿Ya viste que andan Víctor y George Lifestyle haciendo un vlog en el bosque de la ciudad y que les está quedando bien chilo y que aparte se ven bien guapos y cosas así? Pero yo pensé que eras de Guadalajara, pero no, eres de Argentina. ¿Viste? Che, que soy de Argentina. No, amigos, pues aquí ya estamos por entrar al aviario, ¿se llama? Sí. Y pues esperemos que está abierto porque ya miré. Sí, está abierto. Entonces, pues vamos para adentro.
¿Qué tal? Andan bien alborotadas las... ¿Cómo se llaman? ¿Son chivas? Son chivas. Creo que son chivas. Ovejas. A ver. Son borregos. Borregos. Son borregos, pero no sé, como que tienen hambre o andan enojados. No dejan ni hablar. Yo creo que están emocionados y eso es para ellos sus aplausos de cómo nos están recibiendo aquí en la granjita. Así mero. Así es que están bien bonitas. Me acuerdo a la ¿cómo se llama? La caricatura de Heidi, cuando iba por las montañas y con las ovejitas. Borregos, con los borregos muy bonitos. Y les voy a mostrar ahorita un borreguito que está aquí, que es así como, parece como de algodón, se ve bien blanquito, bien bonito. Y les muestro el borreguito y seguimos caminando.
están? Pues ya venimos a sentarnos un ratito, vamos a comer algo, pero pues antes de comer vamos a entrar a nuestra sección de saludos. Amigos, el día de hoy vamos a mandar un fuerte abrazo, un saludo con todo el corazón a nuestra amiga Mari Barajas. Mari, un abrazo fuerte para ti, gracias por ver nuestros videos, gracias por comentar, estás muy activa ahí en nuestro canal. Ya te miramos. Tus comentarios, muchísimas gracias, Mari. Y vamos a mandar otro saludo a un chico que nos acaba de atender ahorita aquí en el bosque. Que yo no sé cómo. Unos cacahuates locos bien ricos. Bien ricos, yo no sé cómo, pero llegamos a comprar y se nos queda viendo y dice, oigan, ¿ustedes son youtubers? Y yo, sí, ¿por qué? como bien extraño, ¿no? Pero, y entonces se emociona junto con nosotros, ¿no? Bien emocionados acá que por el video, que si estábamos haciendo un vlog de aquí del bosque. Y pues sí, y ese saludo es para ti, Omar. Gracias por haberte suscrito a nuestro canal. A partir de ahora en adelante vas a ser un nuevo Hobby Lover. Así se llaman, Hobby Lovers. Entonces, Hobby por Jorge y Vic por Víctor. Entonces, amigo Omar, un saludote y muchas gracias por llegar a este canal y que te quedes mucho tiempo aquí con nosotros. Compartan, Mari y Omar, para que todo el mundo vea sus saludos desde el bosque de la ciudad. Él decía, ¿te acuerdas cuando dijo una amiga que le mandó a su sobrina un screenshot en breve? Ajá. Y le dijo, tía, estás en el YouTube. Y le dijo, cabrón, ¿cómo? Caray, ¿cómo? Y le dijo, caray, ¿cómo es eso? Entonces ya le mandó el screenshot y le dijo, no sé, unos muchachos te están mandando saludos y pusieron una foto tuya en el YouTube. Algo así pasó. Pero sí, como que, ya le dijo mi amiga, ¿no? Fabi. Saludos. Entonces, Fabi. Ya Bessie, así, Bessie. Entonces, pues sí, amigos, está como que bien curada esto, ¿no? Pero pues la pasamos chilo, nos divertimos, nos gusta lo que hacemos, lo hacemos con mucho cariño, con mucho amor y siempre nos divertimos. Pero pues ahorita lo que ya vamos a hacer, amigos, es vamos a descansar un rato porque caminamos mucho. Miren, ya hasta nos quitamos los zapatos y pues aquí estamos en una mantita, en el pasto, para hacer picnic. Para hacer picnic. Se viene un balón para acá, casi nos tumban la soda. No es soda, es un té. Casi nos tumban aquí la bebida. Y pues sí, amigos, vamos a comer. Y pues muchas gracias por haber llegado hasta esta parte del video. Hey amigos, ¿cómo están? ¿Cómo andan? Pues ya estamos aquí en casa. Ya no pudimos grabar nada allá en el bosque porque hubo un evento y la música estaba muy alta. Pero pues ya llegamos. Cuéntenos, déjenos un comentario qué les pareció el video, qué les pareció el bosque y zoológico de la ciudad. Ahí hubo varias tomas de diferentes lugares, del aviario, del herpetario, del zoológico, del viajecito en el tren. ¿Qué te pareció el viajecito en el tren, George? Estuvo bien chilo, la verdad. Una experiencia muy bonita. Y pues, amigos, la verdad creo que aunque fue un vlog diferente de aquí, de la misma ciudad de Mexicali, está emocionante porque es algo que nosotros podemos mostrar de aquí, de nuestra ciudad de Mexicali, y este bosque y zoológico, así se llama, bosque y zoológico de la ciudad. La verdad es para relajarse, es un lugar totalmente relajante. Acuérdense, como consejo, el hobby consejo es, si quieren ir, lleguen temprano. A la hora que nosotros llegamos no había absolutamente nada de gente. Para la hora que se empieza a llenar, yo creo que ya es como que para esa hora ya hiciste tu recorrido, ya descansaste un rato, ya desayunaste, comiste y ya puedes agarrar camino para tu casa. Y así no te da calor, así no estás entre de que está bien amontonado y la pasas a gusto, te relajas un buen rato en familia. Haces tu recorrido a gusto, sin amontonadero, sin nada. Amigos, mucha gente no sabe, yo creo, que lo que hay en el bosque o lo que se pasa en el bosque. De hecho, ahorita que llegamos aquí a la casa, uno de los vecinos nos dijo, ¿de dónde vienen, vecinos? Fuimos al bosque. Pero, ¿al bosque? ¿Que no lo habían cerrado? ¿Qué se hace en el bosque o qué? Y le dije, pues no está cerrado y hay muchas cosas para hacer en el bosque. Como les comento, las diferentes como áreas del lugar, del bosque y zoológico de la ciudad, del lago. También hay unas lanchitas, pero creo que estaban cerradas porque no vimos a nadie que las estuviera usando. Pero pues sí es muy divertido ir al bosque. Papás, lleven a sus hijos, llévenlos
A ustedes también en pareja pueden ir a dar una vuelta, hacer un rato en el lago platicando, no sé, comer, relajándose. Así es, así como un picnic. Pero pues amigos, muchas gracias por haber llegado hasta esta parte del video, perdón. Muchas gracias por estar aquí con nosotros. Si les gustó este video, amigos, regálenos un like. No olviden suscribirse y activar la campanita para que les esté notificando de los nuevos videos que estemos haciendo para ustedes, amigos. Muchísimas gracias y nos vemos en un próximo video. Bye.